teman-teman, balik lagi di channel Aska Jaya Station. Di video kali ini yuk kita belajar mengenal burung dan suaranya. Untuk gambar yang pertama ini namanya burung jalak teman-teman. Sedangkan gambar yang kedua ini namanya burung gagak. Kalau yang warna kuning ini namanya burung kanari. Kalau ini namanya burung perkutut. Sudah dulu ya teman-teman, sampai jumpa di next video. Bye bye.